un carrosse embourbé, les attelages cassés, essayaient de monter le fossé. Les chevaux ne voulaient plus tirer, se lamentaient les pauvres cochers. Le roi qui était dedans se dit intérieurement: c'est tant mieux, je suis content, car maintenant qui pourra m'empêcher de marcher? Y'a si longtemps que je veux voir les champs. En sautant la clôture, il tomba dans les murs et salit son pourpoint de satin. Un vilain chien sans nom lui mordit le talon. La nature gênée refusa de chanter. Continuez de chanter, mes amis les oiseaux. Hélas, si vous connaissiez ma peine, vous vous installeriez sur ce grand merisier, chanteriez jusqu'à perdre haleine. Aujourd'hui dans ce pays, il n'y a plus de roi, ni de rue, ni de toit, ni de rien. Un grand souffle est venu qui a tout emporté. Reste un homme au manteau troué. Son manteau est troué, mais son cœur est léger. Il s'en va dans les prés, seul à pied. Son royaume à présent, c'est un petit toit de chaume. Et la terre lui est plus légère.